Dublin, 2019. Je suis à Dublin pour un festival de littérature franco-irlandaise. L'avion vient d'atterrir et je me retrouve dans cet aéroport international de Dublin. Où est passé le petit aéroport blanc et vert, celui de mon souvenir, à l'effigie d'Aer Lingus? Que s'est-il passé en 30 ans? Il nous faut passer des douanes, aseptiser des couloirs, pousser des portes. Tous les aéroports du monde se ressemblent. Je me souviens de ce jour. C'était un matin. Je te quittais et je partais pour la France. Souviens-toi, tu avais voulu m'accompagner malgré notre violente dispute de la veille. Impossible de se séparer sans s'anéantir, se déchirer, s'abîmer, comme l'épuisement de notre amour. Comme une certitude confirmée par les marques sur ton visage, laissées par mes mains, pleines de désespoir, d'ivresse et de rancœur, et comme une certitude des griffes laissées par tes ongles sur mon visage. Nous étions devenus fous dans cette chambre d'hôtel à Belfast. Souviens-toi, l'alcool. Souviens-toi cette soirée dans ce manoir après la représentation de Normal Heart. Un homme du public, un notable, à l'allure délurée, riche, avait convié la troupe chez lui pour une soirée. Il avait dû imaginer qu'en invitant les comédiens de Normal Heart, qui racontaient l'histoire de jeunes gays face au sida, il pouvait peut-être tenter sa chance cette nuit-là, supposons que les acteurs étaient tous gays. Il a tenté sa chance. Il l'a eu, je crois. Il y a également cet acteur new-yorkais, beau comme un dieu, qui me parlait de sa copine, tout en me caressant. Peut-être l'ai-je embrassé dans le jardin cette nuit-là, ivre-mort. Ou bien est-ce l'inverse? Trop de tout. D'envie étouffée, de tristesse, nous sommes rentrés à l'hôtel cette nuit-là. Je me souviens précisément de cette chambre, sentant la poussière et le temps passé. Je me souviens de l'électricité qui régnait entre nous. Je me souviens de nos corps qui se cherchaient et ne réussissaient pas à s'attraper. Et je me souviens de cette violente, terrible, déchirante dispute, de notre lutte à mort, cherchant peut-être à tuer notre amour. Par désespoir, par épuisement, par incompréhension, nous avons hurlé des injures. Anyway, you are a bastard. Je me souviens mes mains autour de ton cou, et je me souviens cet instant avoir compris ce que signifiait tuer sans le savoir. Je me souviens que les acteurs effrayés par les cris étaient venus nous séparer. L'Américain, comme par hasard, m'avait entraîné dans sa chambre pour me protéger de toi, soi-disant. J'ai dormi dans son lit. Je devinais son désir. Quelle nuit! Le lendemain, j'ai frappé à la porte de ta chambre. Tu as ouvert et j'ai vu ton visage. Je me suis rendu à la salle de bain et j'ai découvert le mien. Anesthésié, j'étais anesthésié. J'ai rangé mes affaires, quitté cet hôtel et pris un train pour Dublin. Que s'est-il passé pour toi lors de la représentation du soir? Je n'en ai jamais rien su. Mais je sais que tu as dû assurer, en bon soldat que tu étais. J'avais trouvé refuge à Malahide, chez ton père. Je m'étais mis au lit et vers 5 heures du matin, je t'ai entendu te glisser à mes côtés, tes mains m'enlaçant. Tu avais, après le spectacle, quitté Belfast et rejoint Dublin. Nous avons fait l'amour doucement, lentement.
peut-être parce que chaque minute nous était comptée. Je me souviens de ton corps meurtri, de mes baisers cherchant à le penser. Et au matin, tu as voulu venir à l'aéroport. Je me souviens que j'avais refusé. Un silence infini entre nous. Une gêne, une peur de se quitter, un temps suspendu, rendant possible une annulation. Une gêne, une peur de se quitter, un temps suspendu, rendant possible toute annulation. Et pourtant, je n'ai rien fait. Je me suis levé, comme absent à moi-même, à l'annonce de mon avion. Je me souviens t'avoir embrassé. Je me suis mis en route vers mon avenir, fait de notre séparation. Soudain, Gab, j'ai senti tes mains s'accrocher à moi, m'empêchant de partir. Don't leave me. Don't leave me. Que voulais-tu retenir de moi? Moi? Nos souvenirs? Ta peur? J'étais trop jeune, indifférent, trop selfish pour y répondre. J'ai pas voulu voir, je n'ai pas voulu entendre. Je me suis défait de tes mains, j'ai donné mon passeport et je ne me suis pas retourné. Tu sais, Gabriel, j'ai entendu tes pleurs dans mon dos. Je savais ta souffrance et je ne savais pas comment y répondre. Et je sais que ce jour-là, de dos, je signais la promesse d'un amour infini avec toi. Je ne savais pas à cette époque que jamais, au grand jamais, les traits de ton visage ne me quitteraient pas, que les contours de ton corps seront inscrits dans le creux de ma main pour toujours. Je t'ai laissé, sans me soucier de rien, t'abandonnant à la maison trop grande, trop lourde pour toi. Égoïstement, je t'ai laissé et je crois qu'en te quittant, je cherchais peut-être à devenir invincible. Dieu sait que je me suis trompé. Souvent, confondant, trichant et préférant la place de la victime. Il m'en a fallu des années pour comprendre que ce n'était pas la bonne place. Je crois que j'ai souvent abîmé Gabriel. Mais je sais aujourd'hui que l'on peut être le monstre de ses souffrances, que l'on peut être le démon et l'esclave de ses manques. Il m'aura fallu toutes ces années pour relire tes lettres, comprendre ton amour.